investeerimisjutud . halloo , Pürs kuuleb . tere , head investeerimishuvilised , kuulate Eesti kõige praktilisemat investeerimispodcasti . täna on juba 22. jaanuar , kell on natuke kaks läbi ja õues sajab jäävihma , tere Meelis . tere Tarmo ja tere kõik kuulajad . ja tere kõik kuulajad ja me tegime natuke siin eelmise nädala statistikat , et kus meid nagu kuulatakse , et loomulikult kõige rohkem Eestist , aga teadsid sa Meelis , et meid kuulatakse ka Soomes ja Rootsis ja isegi USA-st ja Austraaliast ? Oho. No ilmselt seal , kus on eestlased , on ju , et kuhu nad on kaugele siit reisinud , et ilmselt kaugelt kuulata . igal juhul me tervitame kõiki teid ka , kes te välismaalt meid kuulate ja meile kaasa elate . finantsturud on globaalsed , nii et ja et me jõuame hiljem lõpus ka küsimuste juurde , siin on välismaalt ka mitmeid küsimusi tulnud ja püüame siis kõigile vastata , aga kui me nüüd hakkame saatega pihta ja eelmine kord natuke meenutame , mis me rääkisime , et hästi palju oleneb , kuidas jaanuaris läheb , ja kui me nüüd Meelis vaatame seda möödunud nädalat , siis natuke kummaline turg , et ühelt poolt indeksid teevad siin kõigi aegade tippe , aga samal ajal mingid sektorid ja mingid riigid on hästi-hästi nõrgad . jaa , tõesti , et kui me siin eelmisel nädalal veel vaatasime , et siis nagu turud ei olnud nagu õiget niisugust suunda võtnud , et ei olnudki nagu kuskile liikunud , siis nüüd tõesti eelmine nädal käiski see pauk ära ja turud võtsid nagu suuna üles ja nii S&P kui ka Nasdaq siis tegid enda noh , väga tugevad all-time high'd ehk siis uued värsked tipud ja tõesti , tervitame ja õnnitleme kõiki investoreid , kes on selles nii-öelda paadis kaasa sõitnud ja soovime kõiki tugevat tootlust selleks aastaks , on ju . aga jaa , Nasdaq eelmine nädal noh , ligi 3% on ju üles ja S&P 1,5% nädalaga kõrgemale , et väga korralik tootlus ja tundub , et noh , turg on võtnud suuna sinna , kus ta on hakanud liikuma , et noh , esiteks on ju tulemuste aeg siin käimas ja nüüd nii see kui ka järgmine nädal noh , on enamus ettevõtted hakkavad siin tulemusi raporteerima ja kui vaadata siin nagu eelmise nädala tulemusi , siis noh , seal kuskil 50 ettevõtet on S&P 500-st raporteerinud tulemused ja nendest siis 85% ületas siis analüütikute ootusi , nii et selles suhtes hea , et see eelmise aasta see neljas kvartal , et siin noh , hetkel veel kasumite kasvu hinnatakse sinna noh , 4,5% kanti ja tulude kasvu siin prognoositakse kuskil siin 2,5% kanti , nii et ootused on niisugused üsna tugevad ja positiivsed ja noh , miks mitte , on ju , et see nüüd hakkabki turge liigutama noh , positiivsete tulemuste korral ka aina ülespoole ja noh , me kuid tagasi siin rääkisime ka , et kui me jõuame nüüd sinna hetke , kus turud teevadki nüüd all-time high'd , siis me näeme paratamatult peavoolu meediates noh , nii Äripäevas , Wall Street Journalis ja noh , niisugustes suurtes finantsajalehtedes pealkirju noh , all-time high'ga on ju , mis meelitab nagu uut raha turgudele ligi , et kõik on hästi positiivne ja ma usun , et seda lumepalli nüüd veeretatakse nagu veelgi edasi ja kaugemale , et kuni noh , kuni juhtub nagu ikka , on ju , et kui rahvast tuleb paadile nagu liiga palju , siis paat mingil hetkel nagu vajub kreeni , on ju , ja siis tuleb korrektsioon . ja niisugune noh , mõned verised päevad , et kindlasti see mingil hetkel tuleb , et aga selleni võib minna siin nädalaid ennem , kui see juhtub , on ju . no ma tõmban natuke su loogu maha , et muidu sa räägid kohe siin aktsiat , ma tulen taevasse , et kui me nüüd vaatame eelmist nädalat , et miks need turud nii palju üles läksid , nagu suured indeksid , tehnoloogia läks üles ja miks tehnoloogia läks üles , siis tuli siin Taiwani suure kiibitootja hästi positiivne väljavaade selleks aastaks ja noh , see ei ole väike , ettevõte tõusis 10% ja noh , ütleme selle positiivsuse taustal siis ta vedas ju kogu sektori üles , aga Ameerika suured pooljuhid
tootjad AMD tõusis siin nädalaga 18%, Nvidia, mis oli eelmine aasta tõusnud üle 3 korda, kui ma õigesti mäletan, ja 3,5 korda tegi ka siin uued tipud. Kas sulle tundu, et see on juba natukene nagu jaamast lahkunud rong? Ei, kindlasti muidugi, et eks rong paneb täis vuhinaga, ma ütleks edasi ja tõesti see noh, kiibitootjad noh, veavad hetkel seda... Ja pluss AI jutud tulid siis ka sellega kaasa jälle. Et... Jah, no eelmine kord me rääksime on ju, et Nvidia siin eelmine nädal oli tõusnud aasta alguses 10%, et siis noh, selle nädalaga visatasin 8% juurde või ütleme eelmise nädalaga veel 8% juurde, et siis üldist... Et aasta algusest Nvidia on siis 20% juba plussis ja mis see nagu turuväärtusele teeb, see annab nagu 200 miljardit turuväärtuses juurde ja kui vaadata, noh, kuhu kohale nüüd Nvidia on nagu üldse market capiga maandunud, siis ta on seal 1,5 triljoni dollari lähedal, ehk siis noh, suuruselt viies aktsia on ju USA's, et noh, üsna käega katsutav on Amazon ja Alphabet, kes on seal 1,6-1,8 triljonit ja Apple ja Microsoft on juba seal noh, 3 triljoni lähedal, nii et Nvidia teeb siin nagu jah, korraliku sõitu ja nädalavahetusel oli siin ka investor Toomase konverents ja jah, aitäh äripäevale korraldamas üks tägedat konverentsi, aga mis nagu silma ei oli, et investor Toomas pani seal ka orderi sisse, et see on aga tänaseks, et nad ostavad siis Nvidiat seal noh, kuskil 11 000 dollari eest, et noh, vaadates seda hetke, kus me võibolla Nvidia aksas olema, et me oleme kindlasti selle FOMO faasis on ju, Fear of Missing Out, kus investorid nagu tormavad üksteise võidu nagu noh, rongile nii-öelda ja noh, üldjul noh, ei ole parimad võibolla ostukohad, kui juba kõik on selle aksas sees on ju. Ja äripäev veel ei olnud. Noh, äripäev veel ei olnud ja et noh, kindlasti ütleme see FOMO see hetk on see, kus see viimane tipp võib tulla ka hästi kõige, kiiresti, jah. Et see võib käia ka 700-800 on ja aga see on see hetk, kus nagu hästi palju närvilist raha nagu jookseb sisse ja noh, sel hetkel siis peaks juba turvavöö peale panema, et ma ei välist, et nendest asemetest Nvidia võib päris kiiresti kukkuda ka siuke 30-40% mingil hetkel, et üldjul noh, see on puhas siuke psühholoogia treidimine, et alati see on nagu juhtunud, et pigem noh, pigem küsimus on mitte kui noh, kas või millal see juhtub, on, et see ilmselt juhtub siin üsna varsti. Jah, et kui ma mainisin, et tehnoloogia täiega puumib ja noh, need, kes siis nagu eelmine aasta turgu vedasid kõige enam, need on ka jaanuaris kõige enam vedanud, aga algus mainisin juba, et mingid asjad on nagu katki hakkad vaikselt minema, et katki hakkad natukene minema intressitundlikud asjad, kinnisvara on siin natuke pihta saanud, väikesed ettevõtted, roheenergeetika ja üldse me ettevõtted, kelle laenukoormus on suurem. Ja miks see niimoodi on olnud, on sellepärast, et ootused, nagu me ka rääkisime, selleks alanud aastaks intresside langetuse osas olid ju väga kõrged, et noh, oodati siin 6 intresside langetust. Ja nüüd järjest tulevad keskpankurid, no siin Saksamaa üks keskpankur, kes on ka Euroopa keskpanka liige, ütles, et Euroopa keskpank ei pruugi sellel aastal leida võimalust üldse intresse langetada, no siis natuke need toone tõmmati vaiksemaks ja siis Christine Lagarde, kes on Euroopa keskpanga president, ütles, et tõenäoliselt me näeme nüüd esimest intressi langetust suvel, noh, suvi ta ei öelnud, kas see nüüd juuni või see on august on ju, võibolla hoopis juuli, aga oodati ju märksa enam ja see ongi siis natukene viimund meil intressid kõrgemale, võlakirjad on natuke noh, saanud pihta ja kõik intressitundlikud asjad on saanud pihta, pluss ütleme järjest enam on hakatud siis vaatama negatiivsemalt võibolla ka Hiina suunas, no kes ei taha üldse endale nagu jalgu alla saada, et kuidas sulle meelis see pilt tundub, et ühes sektoris on boom, teises on ikka masendus? Jah, selles suhtes see intressid teema osas on sul hea tähelepanek, mul endal jäi ka silma, et noh, nagu me ise oleme siin arvanud ka, et turg on nagu liiga positiivne sellise intressi langetamist
kiiruse üle , on ju . ja nii , nii oligi , et sisuliselt , kui turg juba ootas siin märtsis eelmine nädal , et intressid kukuvad noh , 76% tõenäosusega seal noh , 0,25% võrra , siis täna on see tõenäosus juba kukkunud , et alla 50%. Ja samamoodi on ka mai intresside langetamise tõenäosus kukkunud 71 pealt 50 peale . Et väga , väga huvitav liikumine ja aga tõesti , et mis mul veel nagu silma jäi , et sihuke fund manager'i sihukese arvamuste sihuke küsimustik , et kuhu nad investeerivad ? Jah , kuhu nad investeerivad , ütleme viimased 4 kuud ja mis on nii-öelda jaanuaris nende sihuke most crowded trade ja usu või ära usu , et ikkagist sama trend jätkub ka see aasta , nagu eelmine aasta , tehnoloogia , et sisuliselt selle 100 punkti skaalast nüüd 52 punkti on siis long magnificent seven . no keegi ei julge indeksist väga nagu kõrvale minna ikkagi . Jah , et eks taotakse seda samat rauda nagu siin eelmised kvartalid , aga noh , see on nagu huvitav , et isegi aina enam õigustatakse seda trendi , et see läheb ainult nagu populaarsemaks . ja noh , loomulikult teisena populaarne trade on short China equities , et ühesõnaga müüge Hiina ettevõtteid nagu lühikeseks , et see on ka siin nagu kasvanud 24 punktile ja kolm sihukest järgmist trendi , mis on seal 5 kuni 7 punkti vahel , et on siis long Jaapan equities , mis on ka palju tõusnud . Mis on palju tõusnud , jah , ta on küll 7 punkti , et noh , pole väga populaarne , aga uus tulnuk on seal long 30-aastane USA treasury . aa , okei , tullakse meie paati . Jah , tullakse nagu meie paati . aga jah , nii et huvitav on vaadata , mis sihuke tunnetus nagu fondini jah . sa mainisid natuke kinnisvara , ma kohe jõuan sinna , aga noh , oluline on ka jaemüüginumbrid , et noh , keskpank jälgib ju Ameerikasse taga tähelepanelikult , et eelmised teed Ameerika tarbija on ikkagi nagu endiselt väga , väga nagu tugev , noh detsember oli siis viimase 3 kuu kõige tugevam jaemüüginumbrid , noh eks jõulud ka aitasid natuke kaasa , aga noh , see siis lisas tõenäosust , et Ameerika keskpank ka nii kiiresti ei tõst- või ei langeta intressi ilmselt , aga kellel nagu üldse müük ei lähe , on näiteks Inglismaa , et nagu väga kehva ja kui sa Hiinat mainisid , siis kõik on nõrk , noh selles mõttes ma ei imesta , et hästi populaarne on olla väga negatiivne Hiina suhtes , et jaemüük on nõrk , autoturg on kohutavalt nõrk , jõuame sinna , ja kinnisvara siis kukkus detsembris viimase 9 aasta kiiremas tempos , et kui ma nüüd vaatan neid numbreid Hiina suhtes ja natuke püüan nagu ajaloost meenutada , siis ma arvan , et on nädalate küsimus , kus sealt tuleb mingi täiendav suurem stiimul riigi poolt . jaa , tõesti , Hiina mul jäi endale ka silma , et no seal on ikka täiesti disaster , et vaadates nagu noh , mis Hiina aktsiad on ju teevad , siis alates selle aasta algusest noh , sihuke Hiina large cap indeks on ikkagist enda põhja täiesti ära kaotanud , et siin noh , esimese 3 nädalaga või 2,5 nädalaga on aktsiaindeks kukkunud mingi 13-14% juba , ja sisuliselt see large cap indeks , kui sa vaatad , palju nagu ta tippudest on kukkunud , on 60% allpool . ja kui palju ta USA-ga võrreldes on nagu no need on täiesti vastassuunas liikunud ja tegelikult , kui sa vaatad nagu hästi pikka pilti , siis Hiina large cap indeks on samadel tasemetel , kus nad olid 2008-2009 aasta nagu kriisi põhjades , nii et seal on selles suhtes tõesti , et veri on tänavatel , mis tõmbab ka igasuguseid muid Hiinaga seotud on ju aktsiaid allapoole ja ka Hiina niisugused suuremad maaklerid siin panid nagu short selling ule stoppi peale , et niisugust kollapsi seal pidurdada . aga tõesti , et noh , mis selle nagu taga või mis selle põhjus on , miks see Hiina nüüd uuesti jälle kollapsima hakkas , et noh , esiteks võib-olla see natuke nõrgem sihuke SKP number , mis seal tegelikult tuli ikkagist üle 5% on ju , aastane SKP kasv , aga noh , ootused vist olid nagu kõrgemad ja nagu tõesti sa ütlesid , et noh , kinnisvara müüginumbrid ja üldse kinnisvara turu langusnumbrid on kohutavad , et see
nagu sa ütlesid , et elupindade noh , hinnalangus oli seal üheksa aasta kiirem , on ju , see jäi nagu mulle ka silma , et noh , sisuliselt detsembris kinnisvara turg kukkus ligi 0.5% ja novembris seal 0.4% ja see on nagu mitu aastat juba vaikselt niimoodi kestnud , on ju , ja noh , kui sa annualiseerid , siis aasta peale tuleb päris korralik kollaps nagu kinnisvaras ja noh , mis nagu hiinlastel noh , põhiline investeering ongi , et Hiina kodumajapidamised on kogu säästudest 70% umbes investeerinud kinnisvarasse või kinnisvarasektorisse , nii et kogu see rahvas nii-öelda sõidab selle kinnisvara turuga allapoole ja noh , seal on ju sellised linnad ka , kus kinnisvara ei ole kukkunud ainult 10-15%, et mingites linnades ongi need korterid ja elamupinnad juba isegi ka 70% kukkunud , et on sellised näiteid . Ja noh , eks noh , kui vaadata niisugust noh , suuremat pilti üldse Hiinasse , et noh , millised need niisugused pikamaja väljavaated on , et noh , siin eelmine aasta juba käis juttu , on ju , et see noh , esiteks Hiina ei ole enam suurima rahvaarvuga riik , on ju , et nüüd selleks on saanud India . no ta võib varsti niimoodi oma teise koha ka kaotada , ma ei tea , kui nii edasi läheb . Jaa , et seal tegelikult need numbrid ongi päris niisugused müstilised , et kui vaadata nagu noh , Hiina rahvaarvu , mis eelmine aasta kukkus 2 miljoni võrra , siis noh , sisuliselt juba teist aastat järjest , on ju , ja kui see number nagu konteksti panna , kui vaadata näiteks 1980-90ndatel aastatel , palju Hiinas sündis inimesi juurde aastas , siis see on umbes 15 miljonit . Ja tol ajal nagu seal 70ndate lõpus on ju kehtestati selle ühe lapse poliitika ka , et noh , seal ilmselt valitsus sai aru , et muidu see asi läheb seal lappama , et sünnib nagu liiga palju inimesi ja tegelikult selle poliitika mõju alles hakkas kohale jõudma sinna aastas 2000, kus see sündivus aastas tuli sinna 10 miljoni inimese kanti ja kus me nagu täna oleme , ongi nii , et 2018 umbes sündis seal juba noh , 3-4-5 miljonit ja noh , täna me olemegi jõudnud nagu sinna miinusesse , on ju , kus rahvaarv hoopis väheneb ja noh , paratamatult , et Hiina sisuliselt on nüüd jõudmas sinnamaani , kus on vananeva rahvastikuga riik , et kui sa vaatad nagu seda demograafilist püramiid , on ju , siis kuni 30-aastaseid inimesi on oluliselt vähem kui 30-70-aastaseid inimesi , on ju . ja noh , nagu me teame , Hiina on hästi suur niisugune tootmisriik , on ju , kus eksporditakse noh , üle maailma hästi palju nagu tooteid ja selleks on vaja hästi palju inimressurssi , siis noh , pigem küsimus on küll , et see on näha , et 10-20 aasta pärast võib selle tööjõuressursiga noh , probleeme tekkida . peavad robotid võtma . no või noh , mine sa tea , et võib-olla see äkki see ai on ju lahendab siin mingisuguseid probleeme , aga noh , ütleme see ai on ikkagist niisugune natuke tehnoloogilisem , et sa päris kõiki asju sellega ei suuda nagu tööle panna , on ju , et sul on ikkagist seda inimmassi no, . pluss see , et Hiinas ei ole ju minu teada riiklikku pensioni . ja järjest tuleb ju siis noh , ma ei tea , ise pead hakkama saama , ma ei tea , sõbrad , tuttavad , perekond peab aitama , nii et see hakkab süvenema kõik . see hakkab aina süvenema ja noh , võib-olla tekitabki siin , noh kindlasti tekitabki lisaprobleeme siin tulevikus , nii et ja noh , selles suhtes , ega me ju teame , et noh , vaadates tõesti neid kinnisvara numbreid , on ju , et see noh , kinnisvara , kui sa vaatad kinnisvara müüki puhtalt , see on juba teist aastat kukub 30%, noh siis 2003 kukkus 30%, 2002 kukkus 30%, et sisuliselt noh , see on näha , et inimesed nagu ei osta kortereid , noh kuna ilmselt sinna see elamufondi on seal nii palju ehitatud ka , et siin on miljoneid ühikuid kortereid on ju turule valmis ehitatud , noh mis seal mahutavad seal mingi ligi 70 miljonit inimest siin , et jah , ütleme korterit ladu on täis ja eks nad peavad nüüd seda seedima siin aastad-aastad , on ju , et jaa , mis on nagu huvitav , et noh , mõtlen seda , et Hiinas on nagu majanduskasv on ju 5%, aga aktsiaturg
paneb siin on ju põhjadesse, et kas kuskil on nagu need majanduskasvunumbrid on nagu Kreeka eed või kas saab nagu nii vastupidi minna, et üldjuhul need usaldust ei ole lihtsalt, me teame, miks usaldust ei ole, et kuigi nüüd viimaste nädalatel natuke näha, kus Hiina peaminister ja ka välisminister on käinud küll Sveitsis ja Saksamaal ja mujal riikides ja siis vastastikused kokkulepped väidetavad juba saavutanud, et majandussuhted nagu parandada, noh, nad peavad tegema poliitiliselt mingi nagu sammu tagasi, noh, vastasel juhul on väga raske täna ikkagi. Aga kui me teise blokki juurde läheme, kus me tavaliselt on nädala võitjad ja kaotajad, et me oleme alustanud võitjatest, kui see kord alustaks kaotajatest, sest noh, siin on hea teemaga edasi minna ja selle nädala ühed suuremad kaotajad olid elektriautode tootjad ja ka meie nii on siin nädalaga peaaegu 20% pihta saanud. Mis toimub? Tõesti, no ega seal ütleme ei saagi süüdistada aina konkreetset ettevõtet, et seal noh, kogu see turu sentiment on siin nagu mega halb ja noh, kui vaadata, et on ju siin indeksid on juba siin ligi 15% aasta alguses kukkunud, ega siis need Hiina üksikud aksjad ka nagu paremini vastu turgu ei saa minna ja see, noh, eks nii on see üks näide, et kes on nagu Hiina turu offer on ju, et ja noh, nagu ma aru sain seal Tesla veel lisas sinna oma element juurde, et kus Tesla tõmbas siis Hiinas ja Euroopas osadel mudelite. Meil ei lähe ka müük nii hästi ja siis, et selle parandada, siis langetasid hinda ja suurestavad siis ka Hiina tootjaid. Jah, täpselt, et ma vaatasin seal model 3 hinda, noh, alandati seal 6% ja seal model Y hinda seal 3-4%. Ja noh, kindlasti eks seal käib ju selline korralik marginaalide sõda, et kus Tesla marginaalid on korraliku surval ja noh, NIO ja kõik need BYD ja Xpengid, noh, need saavad seal samamoodi pihta, et hetkel seal nagu võitjad ei ole, et pigem on selline ellujäämis võitlus. Aga ma tean, Meelis, et sa oled natuke lähemalt seda Hiina aktsiaturgu ka uurinud, et tänase saatesse ei jõua, et mõtlesime, et võib-olla järgmine kord siis räägime natuke ka Venema autoturust, et noh, seal toimuvad müstilised arengud, aga see kord võib-olla siis räägime Hiinast, et kes seal üldse on kohalikud või on ka teised asiaadid, noh, testat me teame, kuidas nende teistel läheb? Jah, Venema majandusest, jah, räägime järgmine saade natuke, ütleme Venema majandusest ja autoturust kui indikaatorist, et mida see meile ennustab seal, aga jah, Hiina autoturust me oleme päris palju rääkinud, et võibolla mäletat, et siin paar saadet tagasi rääkisime Volkswagenist, kellel on päris keeruline opereerida Hiina autoturul ja noh, nagu näha oli, et Volkswagen gruppi nagu automüük oli korralikult kollapsinud ja isegi BYD, kes on nüüd Hiinas suur tootja, on siis esimest korda toodab rohkem autosid kui Volkswagen, seal üle 3 miljoni auto aastas. Siis nüüd on Hiina turul järgmine offer, et Lõuna-Korea autotootja Hyundai, ilmselt kõik teavad. No miks me ei tea, täna kuus autoga selle ei sõida või? Et Hyundai on Hiina turul probleem, et kuna see Hiina autoturg on ju maailma suurim autoturg ja ta on nagu kõige konkurentsi tihedam ka, siis ma leidsin päris huvitava tabel, et kus on näha nagu Hyundai autode müük läbi aastate. Kui minna tagasi aastasse 2016, siis Hyundai müüs Hiina turul umbes 1,1 miljonit autot ja peale seda on hakkanud nagu müük korralikult kukkuma. 2017 aastal müüs ta 800 000 autot, noh, ligi 300 000 autot vähemaine. Ja 2020 aasta juba 450 000 autot, 2022 aasta 255 000 autot ja nüüd eelmine aasta müüsid nad Hiinas ainult 200 000 autot. No mis probleem on, et suuda konkureerida tänaselt? Hiinased ei osta lihtsalt? Tead, jah, selles suhtes
tundub , et see konkurents on seal nii kõva ja Hyundai ei ole liikunud enda elektriautode arendusega nii kiiresti kaasa , kui võib-olla need Hiina kohalikud brändid , on ju . ja noh , kliendid nõuavad seal siiski elektriautosid , mis on efektiivsed ja kuna näiteks BYD on noh , pakubki nagu hästi palju neid elektriautosid , siis BYD lihtsalt võtab seda turgu käest ära . Aga noh , huvitav on lihtsalt see , et Hyundai näiteks , paljud on nagu sinna Hiina majandusse ja tootmisliinidesse investeerinud läbi aastate , et noh , viimase niisuguse suure tehase nad panid püsti 2018 aastal , investeerides sinna kuskil 1,1 miljonit ja mis tänaseks on saanud , nad on suuremad tehased müüki pannud ja noh , markantne ongi see , et miljardit vast ikka , miljonist ei jagu jah , miljardit , 1,1 miljardit ja nad seda viimast suurimat või uuemat tehast üritasid siin müüa 505 miljoniga mm-hmm. aga ei õnnestunud seal , noh , üritasid aastaid müüa ja lõppude lõpuks see nagu võeti seal ära üsna niisuguste fraktsioonide eest , mida nad ise ehituseks maksid ja need teised tehased samamoodi , oma ehitusmaksumus oli 1,2 miljardit ja panid müüki seal 513 miljoniga , millel ei olnud huvi ja hiljem nad müüsid selle 226 miljoniga ära , on ju , nad tõmbasid seal 1 miljard nagu kahjumit ja huvitav on lihtsalt see , et kes neid tehaseid võileiva hinna eest ära ostab , on BYD . et sisuliselt tänu , noh , see ongi selline strateegia , et kuidas see BYD endal nagu nii kiiresti on nagu tootmist käima saanud , ongi see , et nad ostab võileiva hinna eest nagu selliseid tehaseid ära ja noh , paari kuuga nad saavad need autoliinid käima panna , on ju  et ja noh , hästi niisugune kuluefektiivselt on ju , et sa noh , ei ehita seda 1,2 miljardilist tehast , on ju , see , et sa ostad paarisaja miljoniga ja panedki asjad püsti ja hakkad tootma , on ju . et jaa , et väga huvitav , et see noh , tõenäoliselt see Hyundai tõesti suretatakse seal Hiina turust lihtsalt välja ja pole midagi teha , et konkurents on selline . Ja teine , kes siis möödunud ajal kaotajate hulka panin , on paljud roheenergeetika aktsiad , kuna raha hind ei lähe nii kiiresti odavamaks , nagu loodeti , pluss mitmetel nendel sektori ettevõtetel on bilansid ikkagi nii nõrgaks läinud siin möödunud aasta jooksul , et on vaja uusi aktsiaemissioone teha ja üks selline õnnetu on siis Plug Power , kelle turuväärtus oli , ma ei tea , 1,5 miljardit umbes ja nüüd uus emissioon tuleb miljardi kanti , et see pilt on päris verine seal . jaa , ma mäletan , me rääkisime novembris sellest aktsiast , kui ettevõte tuli tulemustega välja ja nad tegi , noh , see ettevõte ei ole kunagi nüüd kasumit teeninud , seal on alati net income on paarsada miljonit miinust ja toona see ettevõte ütles , et neil on cash'i , on sularaha arvel umbes kvartaliks ja noh , mis täna ongi juhtunud , et ettevõttel hakkas nagu raha otsa saama ja ühesõnaga tegid lisaemissiooni , ühesõnaga 1 miljardi dollari ulatuses , aga noh , imelik on see , et nad emiteerivad aktsiaid , mida nad müüvad nagu otse turgu , et tambivad nagu enda ettevõtte aktsiaid veel nagu hinda allapoole . et ega see hea märk ei ole , et ilmselt nad ei leidnud nagu niisugust enam hullikest , kes selle ühe plokina on ju ära võtaks , et noh , milleks võtta positsiooni , et kui sa saad jälle mingi aeg oluliselt soodsamalt seda aktsiat turult osta , et neil läheb siis kehvasti praegu , vähemalt seni , kui raha hind ei lähe odavamaks , ja kellel nagu hästi läks , nagu üllatas mind vähemalt natukene , on Wise , et klientide arv kasvas jällegi siin viimane kvartal 30% ja selleks aastaks on ka , tõstsid ka käibeprognoosi päris arvestatavalt ja ma ei tea , kas nüüd selle tuules ilmselt mitte , aga noh , meil on ka natuke sarnane ettevõte PayPal siin portfellis , et kui me nüüd läheme ütleme enda siis nende virtuaalportfellide juurde , et kes tahab selle kohta lähemalt lugeda , siis blog.swedbank.ee ja võib-olla siis alustamegi
Suure Peetri portreis see kord, et noh, ma natuke mainisin PayPali, et PayPal on kasvuettevõtetes siin nagu heanud. Meelis, kas sa tead põhjused, et nende juht vist oli natuke positiivsema sõnumiga turule tulnud? Jaa, PayPali, no me oleme siin kogu aeg vaikselt seda ostnud, et isenest PayPali majandustulemused on üsna head ja ettevõtte on kasumis ja ostavad aksed siin päris tükk aega nagu tagasi. Ja mulle tundub, et mille pärast ta nüüd rallim on hakanud, et siis tõesti, et uus juht käis Bloombergis ja esines seal väga siukse positiivse sõnavõtuga, et noh, mingid märksõnad, mis seal silma jäid olid, et 2024 on siuke execution year, et kus neil tuleb ütleme, kliendisegmentidesse palju muudatuse ja pakkumise ja see on nagu aktsionäridele väga positiivselt nagu vastu võetud ja nad liiguvad nii-öelda ikkagist marginaalide parandamise suunas ja kui ma hästi mäletan, nad mainisid 25 jaanuar, et siis nad tulevad nagu siukse pomm uudisega, et vaatame, mis asi see siis tuleb sealt, et loodame, et turg võtab nagu selle hästi vastu, et noh, vaadates selle PayPali siukest aksegraafikut, et noh, nad on aastaid allapoole liikunud ja siin tippudes 80% madalamal, et ma arvan, et see võib olla see aeg, kus PayPal tõesti teeb siukse 2024 aastal hea debüüdi, et iga juhul ütleme siis Suure Peetri portfellis on 18% plussis, et sellega meil nagu hästi ja ütleme, turud on nüüd küll allad poole tulnud natukene, et noh, 24. aastal me oleme enda positsioonidega siin natuke alla 2% miinuses ja kus me seda miinust kasvuettevõttes tulnud on pigem kinnisvara, noh, kuna mainisime, et intressiootused ei ole enam nii positiivsed, et Bonava on siin surve all olnud umbes 30% algusest miinuses, Bonaval tuleb aktsionäride, või ta tulemast tuleb 1. veebruaris tuleb aktsionäride koosolek ja tuleb täiendav emissioon, kus öeldakse siis mitu aksjat sa saad märkida ja mis hinnaga, et eks me sellest räägime, kui need numbrid on nagu teada, et see tõmbas seda siit natuke nagu tagasi ja noh, loomulikult nii joo siis on, et mis me siin kasvu ettevõttes pihta sai, aga meilis me siin sinuga arutasime ja mõtlesime, et kuna see pilt on ikka nii paganama negatiivne, et me mõlemad ei mäleta tükk aega nii negatiivset fooni Hiina suhtes, siis mõtlesime, et mis see instrument võiks olla, kus natuke ikka Hiina ka investeerida, et see riik ikkagi maamunalt järjest ära ei kao, ma arvan. Ja valisime siis Saksamaalt kauplema Hiina ETF-i, mis investeerib siis suurtesse ettevõtetesse ja ostsime 100 esimest osakut hinnaga 56,66, noh, täna ta on natuke veel allpool, ilmselt ostame siin 3000 sammudega juurde. Jah, tõesti, et noh, suures pildis noh, kindlasti ei ole siuke hull Hiina fänn on ju, kuna see poliitiline nägemus ja režiim ei ole meie siuke, kuidas ma ütlen, et ei ole nii investeerimissõbralik, et võib-olla siuke pigem see on lühialine trade, et siuke 3-4 kuud võib-olla. No pigem jah, ütleme sinna kevadesse välja, et siis enne suve vaatame üle. Jah, et siuke DCA vaikselt ostame, üritame seda paanikat nii-öelda ära kasutada, noh, nii ilmselt nii oska natuke, et meil võtame siin juurde, et selliste langevate nugadega muidugi peab hästi ettevaatlik olema, et need viimased lõpulangused võivad olla ka väga-väga sügavad, aga kuna see indeks tõesti on siin sisulist samal tasemel, mis ta paanikaga käis ka 2022 aastal, kus mäletan tehnoloogia sektori ETF seal Hiinas pani ühe päevaga 25% allapool, et on siuke tugev tehniline tase hetkel hakkab tekkima ja vaikselt kasutame nii-öelda seda tekkinud paanikat ära, nii et me ossime Saksa turult seda. Me ossime Saksa turult, et me pärast paneme oma episoodi selle lühendi tikeri ka, et kes tahab vaadata, mis see nagu on, aga me ossime Saksa turu kaudu, et ei peaks konnekteerima. Just. Aga kui me vaatame siis oma portfelli rahulikuma poolt, eks seda rahava poolt, siis siin on valdavalt kõik väga hästi, eriti McDonald's muidugi, mis on peaaegu 30% algusest pluss, siis ma mäletan seda saadet, kui me rääkisime, et McDonald's siin võiks nagu äri küll aguda, täpselt nii on ka läinud, aga kes on siis natuke pihta saanud, on siis mööblitootja Leggett Platt, ühelt poolt ta kukkus divinide võrra, aga teiselt poolt pidid osa varasid ka maha kandma, vaatavad kulusid allapoole tõmmata,
kuna noh , ütleme ka Ameerikas on siis eluasemesektor ju nõrgemaks läinud , et kodusid ostetakse vähem ja kui sa kodusid ostad vähem , siis ostad ju vähem mööblit ka . aga noh , tegemist on endiselt dividendikuningaga , et noh , vaatame , kas nad jäävad selleks kuningaks ka , et on endiselt noh , maksab nagu korralikke dividende ja võib-olla mis , millega me võime nagu rohkem rahul olla siin viimastest ostudest , on siis T. Rowe Price Group , mis on siis selline varahaldusettevõte , me ostsime seda eelmise aasta lõpupoole ja see on 20% plussis , et tundus ka selline nagu tugev selline ülereageering olevat . jah , mis mul veel seal investor Toomase konverentsilt silma jäi , et siis legendaarne investor Alexander Elder tegi ka seal enda ettekande jah , ja ta lihtsalt ühe slaidi peal tõi välja , et tema arust , mis on tunduvad ägedad ja niisugused potentsiaalsed treidid , mis on nagu turu poolt vihatud ja need võivad see aasta nagu head tootlust näidata , et siis noh , seal oli terve list , aga seal tõesti vaadates , mis aktsiad seal olid need Walgreen , Boots , Allianz , Verizon , MMM on ju , Coca-Cola on ju , et väga-väga paljud nimed nagu kattuvad tõesti meie portfellis olevate aktsiatega , et ma arvan , me võime olla õigel teel . ta on käinud meie blogi lugemas , mulle tundub . tundub nii . Peab küsima pärast , aga kui me nüüd edasi läheme ja vaatame nüüd , enne kui me küsimustele vastame , siis sellesse nädalasse , siis elu hakkab sisse tulema , tulemustooaeg , et täna tuleb United Airlines , see on nagu soojendus , on ju , et homme hakkabki tulema siis Verizon , Selen Electric , Lockheed Martin , seesama Netflix , ma arvan , homme kõige olulisem ja kolmapäeval Tesla , IBM . jah , ja mul jäi silma ka , et kui sa vaatad implied movement'i nii-öelda optsioonide järgi , et siis Netflixil teisipäeval ennustatakse liikumiseks üle 7%. Aga ei tea , kummas suunas on . jah , ei tea , kummas suunas , aga et kes tahab nii-öelda lotot mängida , sellel on võimalus ja kolmapäeval Tesla on Tesla samamoodi ligi 7%-lised liikumised , et üles või alla , nii et ja noh , kindlasti tuleb niisugune väga , väga huvitav nädal . neljapäeval on Visa ja Intel veel ja American Airlines ja reedel on American Express ja noh , siin iga nädal ei saa olema . Jah , Intelil ka siin üle 6%-line liikumine soolas potentsiaalselt . seal on muidugi ootused , ma arvan , juba päris suured , kuna poolühisektor on nii palju tõusnud , on ju , et aga läheme viimase ploki juurde , küsimused , kes tahab küsida , kas Eestist või välismaalt , siis aadress on endine investeerimisjutud , et swedbank.ee ja esimene külaline Jaanis küsibki Soomest , et tema kuulab meid pidevalt , mis on tore kuulata , aga tema küsimus puudutabki NIO-t , et me oleme palju NIO-st rääkinud ja tema laadimisjaamadest ka , aga tema teada Tesla on selle nagu maha teinud ja öelnud , et see on liiga kallis projekt ja pigem on ikkagi selline ütleme siis kodus või töö juures laadimise kiirlaadijad nagu paremad , et mis meie sellest nagu arvame , et noh , Meelis , mis me arvame , minu teada NIO-l on nagu mõlemad lahendused olemas  jah , et võib-olla nii on , vaata seal rohkem spetsialiseerunud äkki selle Aasia turgudele ja paraku on nii , et kui sa noh , vaadates Hiina linnasid , on ju , seal on väga kõrged pilvelõhkujad hästi palju , on ju , ja kahjuks seal puudub selline taristu , kus iga autoomanik saaks nagu juhtme taha panna ja kodus laadida , on ju , siis paratamatult seal on sul lihtsam lahendus , teedki nagu see swapping station'id seal , on ju  ja noh , anyway , kellel on see võimalus kodus laadida , saab ka nagu kodus laadida , on ju , et selles suhtes on nagu kaks asja ühes , et on Norras on ka ju nii , autod on liikumas , on ju , ma olen näinud seal mõlemad varianti , et kes vahetab akusid , kes laeb kodus . Jaa , et kuidas kellelegi , et vähemalt on see võimalus olemas ja noh , ütleme see aku vahetamine on selles mõttes on ikkagi parem , et kiirem , et vaadates noh , näiteks mingid Tesla Model S-id on ju , mis on mingi 8-9 aastat vanad , on ju , et kui neil aku täiesti ära kooleb , noh siis sa võid nagu koos on ju autoga selle ära visata , et sisuliselt kui NIO-l on ju 8-9 aastat vanused autod , et sa saad nagu selle aku väga hõlpsasti välja vahetada , et sa ei pea nagu seda autot ära viskama . no pluss see ka vaata , et kui sa ostad selle auto , et sa ei peagi nagu seda akut ostma , mis on põhikulu , et sa rendid akut . jaa ,
ja noh , ütleme , mis võib-olla noh , räägib ka NIO kasuks natuke , ütleme , niisuguse tulevikupotentsiaaliga , et siis me oleme näinud , et NIO on sõlminud uusi koostöölepinguid just erinevate Hiina autotootjatega , mingid geelid ja sellised kohalikud nimed ja just nii-öelda , et need ettevõtted hakkavad oma mudelitele panema NIO akusid , mida saab vahetada . et sisuliselt mingil hetkel , kui NIO ei viitsi enam autosid toota , et nad võivad ainult akusid toota , et kui geeli ütleme , müüb seal 2 miljonit autot , siis akud tulevad NIO-st , on ju , et see on ka niisugune huvitav business segment . järgmine küsija küsib , et tõesti meie virtuaalportfellides on disclaimer ära toodud meie isiklikud investeeringud ka , et kas me oleme nõus nende keskmise ostuhindasid saates avalikustamine , ta küsib siin NIO , PayPali , Verisioni kohta , et mul endal nüüd ei ole vist hetkel neid , aga Meelis , ma saan aru , et sina oled need ostnud , et minul on jaa , NIO-t ja PayPali , mul on erinevate account'ide all seal sees , aga ütleme , PayPal nüüd ma olen kohe-kohe jõudmas nulli , ja noh , NIO muidugi miinuses seal niisugune 30% kanti , et noh , pole midagi teha , et tuleb vaikselt DC-d jätkata ja no ja teravad nimed mõlemad , eriti NIO on ju , et siin peab kannatust nagu olema , on ju . jaa , absoluutselt . Kadri küsib meie käest , et ta on jälginud luksuskaupade brändi LVMH , et on tipus päris palju alla tulnud , kuidas te ise seda olukorda näete ja kas oleks hea ostukoht , noh tegelikult meil on see jälgimisnimekirjas täitsa olemas endal ka , et tegemist on päris hea ettevõttega , suhteliselt kriisikindel , aga noh , praegu on näha , et tarbijad ikkagi , ka rikkamad tarbijad , need luksuskaupu natuke vähem ostavad , on ju . ja ta hetkel on natuke langev nuga , et ma paneks seda täna endiselt veel jälgimisnimekirja , aga ei välista , et me võime seda kunagi osta . jah , vaatasin , ta on tippudest ligi 30% alla tulnud , tegelikult noh , suures pildis ei ole üldse halb koht , kus tasapisi on ju hakata ostma , aga pigem tahaks natuke veel soodsamalt saada , mul tahaks sellist teravamat langust näha korra ja siis jaa , et oleks ikkagist üle müüdud ja natuke verd tänavatel , et see on meie ostukoht , et aga mis võib-olla mul just siin silma jäi , et üks USA või UK ettevõte , kes müüb Šveitsi kellabrände , Watches of Switzerland , niisugune ettevõte siin eelmine nädal kukkus 30%. Ja miks ta kukkus , et just Outlook guidance väga nõrk selleks aastaks , et tõmmati nagu müügitulude kasvu nagu oluliselt allapoole , ja noh , see on võib-olla see märk , et võib-olla niisugused luksusesemed hetkel liiga hästi ei müü . no aga ehted ostetakse vähem , ma olen natuke jah , ja samuti ka Burberry näiteks andis profit warning'u ja noh , samamoodi , mille pärast see LVMH on nagu kukkunud , ongi , et noh , müügitulud on natuke aina vähenenud , et seoses geopoliitika ja majandusliku võib-olla ebakindlusega , et jah , et kindlasti ootame head kohta , siis võtame hetkel kohe võib-olla näppi . Martin küsib , et mainisime kunagi oma podcastis , et me otsime huvitavat kasvuettevõtted , et tema portfelli üks lipulaev on ettevõtte nimega New Holdings , et äkki on väärt uurimist ja kaalumist ka meie portfelli , no kindlasti on , ma ei jõudnud täna veel väga vaadata , vaatame , uurime natuke lähemalt , et esialgsete numbrite pealt ma ei ütleks , et ta on nüüd kõige atraktiivsem , et maailmas on need huvitavad ettevõtted piisavalt palju , aga vaatame lähemalt . ja siis Ranno küsib siis lõpetuseks , et meie arvamust kaitsetööstuse aktsiate kohta , arvestades geopoliitilist olukorda , kas nendele panustades on veel potentsiaali või oleme juba hiljaks jäänud , et temal endal on silm peale jäänud siis Saksamaalt Rheinmetallile , et vaatame kohe seda graafikut , et tõesti , see on umbes selline graafik nagu Nvidial , et tundub , et hetkel on niisugune FOMO hetk , kus on jaa , siin ütleme , ma ei tea , siin ütleme aastaga on aktsia läinud noh , peaaegu 3 korda juba , kaks korda kindlasti ülespoole , et ütleme , pikaajaliselt mulle tundub , et see on väga hea sektor , kus nagu sees olla , et vaadates siin fundamentaalselt toetab seda kindlasti , aga lihtsalt liiga palju kuuma raha on sees . Jah , hetkel küll , et võib-olla kui ta siin korrektsiooniga allapoole tuleb , et siis võib nagu sinna tasapisi soetada , et noh , vaadates siin seda geopoliitilisi olukordi , et kus siin ikkagist noh , NATO ja Vene noh , kõik see nagu
kõik see, ilmselt see kaitsekulutuste eelarved on siin suurenemas riikides ja see ei ole niisugune ühe-kaheaastane teema. Ja kindlasti, aga see on päris suuresti, aga ma arvan, hindades juba sees aktsiendades, et turg ju teab seda kõike. Nii. Et see teebki natuke ettevaatikuks. Et see on lihtsalt niisugune FOMO faas ei ole kõige parem. Aga sellega tänaseks tõmbame siis otsad kokku. Kõik head teile ja kuulmiseni järgmisel nädalal. Kuulmiseni. Hallo. Juhu! Kuule siia lõppu tahtsin veel sulle öelda, et finantsteenust pakub Swedbank AS tuttu tingimustega ja pea nõu. Esitatud teave on informatiivne, tegemist ei ole investeerimissoovitusega ega kutsega osta või müüa väärtpabereid või teha muid tehinguid. Teave emitentide tegevuse kohta tugineb nende finantsaruannetel ja muudel avalikel allikatel. Cool, aga mis see emitentide on? Ei teagi, mida ma praegu öelda. Ma ei tea. Ära turu. Näe. Tšau. Tšau.